Hello, my dear students. Welcome to Byju's exam prep. Hope you guys are fine. So, guys, in today's session, I'll be answering the most asked question: when to start giving test series. Actually, होता क्या है कि when you are planning and when you're starting for the examinations, basically, if you're targeting for GATE 2024 or ESE 2024, or even if you're targeting for any examinations, जिस चीज से हम सबसे ज्यादा भागते हैं, the thing which from which we run actually, that is test series. हमें लगता है कि लेट्स आवर प्रिपरेशन गेट्स ओवर, लेट्स कंप्लीट द एंटायर प्रिपरेशन एंड देन we'll go with the test series. But actually that entire preparation never goes, because obviously something or the other will be left, and that is the reason you compromise by giving the test series. Although आपने purchase कर ली होगी test series, you would have purchased it earlier, but the point is you are waiting that let the entire syllabus gets completed and then I should start giving the test series. So let me tell you when you should start giving the test series, how many tests you should give in a day, what should be our approach, each and everything. So why do it? Let's start the session quickly. First of all, before that, if you don't know about me, you can go through my profile. And now let's start with the session. First of all, when you talk about when to enroll for test series, generally, if you have started your preparation, 2 months have started without wasting any single minute or without having a single thought, just purchase the test series. Don't wait कि जब November December आता है, so you get a big off in test series and that time you will purchase it. अगर you have started your preparation, 2 months हो चुका है, then go and purchase the test series. Okay, generally बोला जाता है कि आप दो institutes की test series लो, because why ऐसा होता है, like some institutes gives you very easy test, सम इंस्टीट्यूट्स जो होते हैं एकदम डिफिकल्ट लेवल के टेस्ट बनाते हैं कि इंसान जब पहला टेस्ट देता है तो वही वो डिमोरलाइज हो जाता है, okay, your this confidence level goes down. So you want to have a balance. Okay, so generally I advise students that purchase any two institutes test series, provided सिर्फ नाम के लिए अपनी दिल की तसल्ली के लिए नहीं खरीदो that oh my god fine I have purchased the test series. No, you are purchasing it because you actually want to give the test series and learn from it. Okay, second is, पहले ऑब्वियसली अगर आपका 10-20% सिलेबस कंप्लीट हुआ है तो नो, डोंट ट्राई टू डू फुल सिलेबस टेस्ट, इतना हवा में मत रहो. First, if you have completed a subject or a part of subject, like if a geotech is there and you have completed the foundation part, give the test of foundation part. Or let us suppose if you have completed environment and that you have completed raw water part, so give raw water part test. What happens is generally मैंने बोला ना, we have that fear, what if we don't get a good marks, what if, so obviously that's but natural, it is hormonal, it happens, but you have to overcome that. First take subject wise test, part syllabus test first, and then when you are done with 60-70% syllabus at least, then try to give the full syllabus test. This should be a preparation strategy rather than jumping into the full syllabus test without having completed even 50% of the syllabus. That will be very, very wrong. Okay, so don't follow that strategy. Next, coming further, what you have to take care when you're starting GATE or ESE online test series. First is, don't randomly give a, let's see how much I have done it. No. If you are giving the test, let us suppose if you are going for GATE 2024, what you are doing? You are sincerely preparing and then you are going to give the examination. Exactly same behavior you should have when you are giving the test series. Very, very sincere. You should prepare for the test before appearing for it. That should be your first thing. Then सिर्फ पेपर दे दिया, ओके चलो मैंने टॉप किया या मैं सेकंड आई या थर्ड आई, दैट मैटर्स बट इतना नहीं. द नेक्स्ट थिंग इज एनालिसिस. whenever you have a topper's talk you will see that उन लोगों ने टेस्ट दिया, बट टेस्ट के बाद फर्स्टली व्हाट यू शुड हैव, यू शुड एनालाइज योर परफॉर्मेंस, दैट ओके फाइन दिस क्वेश्चन वाज रॉन्ग. सो अगर आपको पता है ये क्वेश्चन आपसे गलत हुआ, देन व्हाट यू गो, यू क्विकली सी द सॉल्यूशन व्हिच इज वेरी रॉन्ग. बहुत गलत है ये. अगर आपसे उस मोमेंट पर वो क्वेश्चन नहीं बना तो वो हो सकता था एग्जामिनेशन प्रेशर के कारण नहीं बना. नाउ यू हैव सबमिटेड द पेपर, नाउ विदाउट इवन लुकिंग एट द सॉल्यूशन फर्स्टली ट्राई टू सॉल्व इट अगेन. हाँ, उसके बाद भी अगेन ऑल्सो आफ्टर दैट ऑल्सो यू आर नॉट एबल टू सॉल्व इट, देन लुक एट द सॉल्यूशन. दिस शुड बी अ स्ट्रेटेजी. Okay, next is revise the subjects, concepts, formulas thoroughly and then give the test. It's not that randomly you are in a mood that I should give a paper on environment, geotrek, highway, you are giving it. No, obviously you won't perform better because you haven't revised, you haven't revised the concepts, you haven't revised the formulas. So that will be a very wrong thing. And let us suppose they have given that for this test, this is the syllabus.
So don't pick, okay, these two I have studied, so I'll give the test. If already in the test series they're telling you that this test consists of these syllabus, so cover all that topics and give it. Okay, otherwise you will say that my this subject is weak, that subject is weak. It's not weak. The problem is you haven't covered all the topics and started to give the test series. That's the wrong approach. Okay, and the very important, generally whenever we just give the test series, we have the habit of using the calculators, scientific calculators, which is very wrong. Use virtual calculators, okay, because ultimately in the examinations you have to use virtual calculator only. So it's better that try to use virtual calculator from now on. Okay, it will develop a habit. And as I told you, analyze your performance. What is the question, how much time you took, how much time the toppers took for that question. So analyze your performance accordingly. Okay, next question, how to attempt test series. So technically let me tell you that as such कोई specific strategy नहीं है और कोई specific pattern नहीं है. The thing is, firstly कोशिश करो कि you attempt technical part. That's just a thing which I'm telling you. It's not कि आपको follow ही करना, you have to follow. It's not like that. Okay, वो depend करता है आपकी comfortability, आपकी suitability, आपका technical sound knowledge, आपका personal interest. It depends upon n number of factors. ठीक है, तो आपको attempt करना है questions technical part के first, and then आपको ये भी ध्यान रखना है, although sometimes we take it in our ego that this is my favorite topic, this is my favorite thing, why I'm not able to solve questions on this. So you have it in yours. So don't stuck at one question. That is very, very important, that don't get stuck in one questions. Make sure that if you are spending more than 5 minutes, it's time to that rush to another question. Okay, so don't get stuck in one question. The next thing which comes into action is avoid wastage time for lengthy and highly calculative questions. You know that boss, this question is going to take time. So if right now you will solve it, you will hamper your performance, because now the time will be less and the number of questions will be more. Rather put that question for mark for review, and when you're completed with entire questions which you know, पूरे questions जो बनते हैं वो कर लिए, then go back to this question. This should be your strategy. Okay, अब चलो ठीक है, we have got the pattern that okay हमें lengthy questions do it at the last, don't get stuck and give more time for a single questions. But the next thing is how to improve accuracy. Generally we have silly mistakes, we have calculations mistakes, we have conceptual mistakes. So if you are a person who makes silly mistakes, like later suppose it is written that round off to the nearest integer and your answer was coming 89.9, without even seeing that it is an NAT question which was asking you कि इसको round off करो to the nearest integer, you should have written 80, but you have written 89.9. And all the hard work you did for getting that answer by using virtual calculator is now in vain. Why? Because you did a silly mistakes. अब आपको पता कैसे चलेगा? How do you know कि आपने ये silly mistakes की? When you give the test series. Okay, when you give the test series, then you know that you have done the silly mistakes. So for that, it is important that you read the question twice. Okay, next is last line is like वो बोलते हैं ना, when you sign the mutual funds or anything, last line and the thing which is written with star with a very small fonts, that is important. Similarly, specifically if it is an NAT question, last line is very, very important, because in last line only they'll mention that they take G is 10 meter per second square instead of 9.81, or take 9.8 meter per second square instead of 9.81. So last line becomes very important before marking your answer. Next thing is, what do you do for value addition through test series? Okay, how can you make value addition? जो चीजें आपने पढ़ी है, you studied, आपने टेस्ट दिया, but इससे आपका नॉलेज कैसे इंप्रूव हुआ, कैसे आप इंप्रूव कर सकते हो? सबसे पहले बात है, उन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करो एज आई टोल्ड, जो आप टेस्ट के दौरान टेस्ट टाइम में नहीं कर पाए. ओके, फिर इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर आप नहीं कर पाए, चलो ठीक है, आपसे नहीं हुआ, तो आप क्या करो, एक बार आपको लग रहा है यार इसमें सॉल्यूशन मत देखो, ठीक है, अब ज्यादा क्यूरियोसिटी हो रही है तो अलग बात है, नहीं तो सोचा ये इस वाले टॉपिक से था, एक बार मैंने अपने कंसेप्ट रिवाइज करके, तो शायद फॉर्मूला और कंसेप्ट में गलती हो रही है, आई शुड गो बैक, रिवाइज माय नोट्स और फिर सॉल्व करो. और फिर भी नहीं बन रहा है, देन यू हैव टू टेक इट आउट कि ये कोई नया टॉपिक है क्या, ये कुछ मिस हो गया है क्या, दैट शुड बी द थिंग. ठीक है, अब हो सकता है देयर वुड बी अ टॉपिक व्हिच यू हैवंट स्टडीड, बट क्वेश्चंस उस टॉपिक से पूछे गए. लाइक एग्जांपल मैं आपको बताऊं, इस साल हाइड्रोलॉजी में स्लोप एरिया मेथड से क्वेश्चन आया. आज तक till now, till date, never ever they have asked you. And whenever we teach, we used to say that this is an ESE conventional question, but this year they asked.
and that too a good question, means calculative, highly lengthy. ओके सो अब क्या हुआ, अब नेक्स्ट ईयर से सब पढ़ेंगे उसको, बट अगर आप देखोगे तो पहले भी टेस्ट सीरीज में उसके ऊपर क्वेश्चंस आते थे. सो दो स्टूडेंट्स हु वुड हैव स्टडीड स्लोप एरिया मेथड, ओके सो बेसिकली व्हाट विल हैपन, एरिया वेलोसिटी मेथड बेसिकली, तो एरिया वेलोसिटी मेथड अगर जिसने पढ़ा होगा उसके लिए तो अच्छा हो गया होगा. ठीक है, तो स्लोप एरिया भी पढ़ के जाओ, एरिया वेलोसिटी भी पढ़ के जाओ. सो दैट्स द थिंग, जब आप टेस्ट देते हो यू कैन नो दैट ओके अपार्ट फ्रॉम PYQs these are the new pattern of questions which can be asked. ठीक है, नेक्स्ट होता है कि आपकी रैंक अच्छी नहीं आ रही, यू आर नॉट गेटिंग अ गुड रैंक, क्या करें, टेस्ट सीरीज देना बंद कर दे, शैल वी स्टॉप गिविंग टेस्ट सीरीज, क्या करें, बिकॉज होता है ना, हो सकता है कि पहले से मार्क्स आपके कम आ रहे हैं या मार्क्स ही अच्छे नहीं आ रहे हैं, 50 मार्क्स में से आपके कम मार्क्स आ रहे हैं, तो आपको ऑब्वियसली दूसरों से compete करना है, बट फर्स्ट यू हैव टू compete with yourself. In the previous test out of 50 if you are getting 20, next test minimum 21 22 तो मिलना चाहिए, that is the sign of improvement. उसके next test you should get 25, so you should be improving step by step. If you are improving that means you are in the right track. नेक्स्ट इज लो मार्क्स है, तो अगर देखो इफ यू आर गेटिंग लो मार्क्स इन अ टॉपिक वाइज एंड सब्जेक्ट वाइज टेस्ट, तो उसमें लोड लेने की जरूरत नहीं है. टेक्निकली मैं आपको बताऊं एग्जाम्पल, अगर 100 मार्क्स का पेपर है, ओके सो इन दैट इफ एनवायरमेंट इज आस्क्ड फॉर 12 मार्क्स, ओके अब अगर आप एक सब्जेक्ट वाइज पेपर देते हो जिसमें एनवायरमेंट इज आस्क्ड फॉर 50 मार्क्स, सो ऑब्वियसली दे विल आस्क सो मेनी क्वेश्चंस फ्रॉम दोस टॉपिक्स व्हिच इज योर वीक एरियाज, बट जरूरी तो नहीं ना, इट्स नॉट नेसेसरी दैट वही क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आने वाले, करेक्ट, और उसमें बहुत सारे क्वेश्चंस आएंगे जब सब्जेक्ट वाइज में आएंगे, तो इफ इन सब्जेक्ट वाइज एंड टॉपिक वाइज यू आर गेटिंग लेस मार्क्स, तो वो एक एक्यूरेट इंडिकेटर वैसे भी नहीं है. हाँ, आपके कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए अच्छी बात है, बट अगर आपको लो मार्क्स मिलते हैं सब्जेक्ट वाइज टेस्ट में तो इतना लोड लेने की जरूरत नहीं है. चलिए नेक्स्ट है कंपेयर योर परफॉर्मेंस. पहले खुद से करो और फिर उसमें चार्ट्स दिखाते हैं, आप किसी भी इंस्टीट्यूट की टेस्ट सीरीज में लो, हाउ मच टाइम यू टुक, हाउ मच टाइम टॉपर्स टुक, हाउ मच परसेंटेज ऑफ द पीपल आंसर्ड इट करेक्टली, सो ट्राई टू एनालाइज इट, दैट शुड बी योर मोटिव. ओके, आफ्टर दैट इज कि एक दिन में कितने टेस्ट अटेम्प्ट करें, हाउ मेनी टेस्ट शुड बी अटेम्प्टेड इन वन डे. ओके सो उसके लिए आंसर है कि ऐसा ना हो कि यार भाई आज तो तुम्हारा भाई ब्रो टेस्ट देगा तो बैठे सुबह से लेकर रात तक टेस्ट दे रहे, दैट इज नॉट एट ऑल अ गुड थिंग. फर्स्ट इज कोशिश करिए कि 2 टेस्ट से ज्यादा ना दे, नॉट मोर देन 2 टेस्ट अ डे शुड बी अ थिंग. प्रॉपर टाइम तो आपको देना है 2 टेस्ट के बीच में, ऐसा नहीं एक टेस्ट खत्म किया दूसरा टेस्ट ना ना, एफिशिएंसी विल रिड्यूस और जिस मोटिव के लिए आप ये टेस्ट दे रहे थे दैट विल गेट हैम्पर्ड. ओके सो नॉट मोर देन 2 टेस्ट अ डे, प्रॉपर टाइम देना है आपको टेस्ट के लिए, ठीक है. एंड कोशिश कीजिए लाइक फ्रॉम दिसंबर एंड ऑल, जनरली अगर आप जल्दी गेट का फॉर्म भर देते तो हमें आइडिया हो जाता है कि यार मुझे तो मॉर्निंग सेशन मिलने वाला है. तो बेसिकली व्हाट विल हैपन इज कोशिश कीजिए दैट यू आर गिविंग द टेस्ट इन दैट पर्टिकुलर टाइम स्लॉट ओनली. तो जब आप एक महीने पहले से 1 month बिफोर यू स्टार्ट टू गिव द मॉक टेस्ट, सो आई ऑलवेज से टू स्टूडेंट्स दैट ट्राई टू गिव इट इन दैट टाइम, सो दैट उस एक महीने में दैट 1 month यू आर ट्रेनिंग योर माइंड टू वर्क. ओके उस टाइम आप अपने दिमाग को ट्रेन कर रहे हो कि वो प्रोडक्टिविटी दिखाए, तो जब आप फाइनल एग्जाम में जाओगे दैट टाइम ओनली योर ब्रेन विल वर्क, इट विल गिव यू प्रोडक्टिविटी. ओके अब रिविजन टिप्स की अगर मैं बात करूं, सबसे पहली बात है ट्राई टू मेंटेन शॉर्ट नोट्स ऑन ईच टॉपिक, बिकॉज इट्स वेरी वेरी ऑब्वियस, एग्जाम से पहले आप हर नोट्स को पलटा के नहीं देखोगे, you won't be turning the pages of all the notes, rather if you have a short notes quickly, okay fine, this is this, these are the good questions, because I always say that maintain a different copy for test series. ओके तो जो क्वेश्चंस अच्छे राइट इट डाउन, बिकॉज एट द एंड आप हर टेस्ट सीरीज के पोर्टल में जाकर हर क्वेश्चंस को ओपन करके मैंने कौन सा बुकमार्क किया नहीं देखोगे, दैट्स वेरी वेरी ऑब्वियस. ओके सो शॉर्ट नोट्स विल हेल्प यू टू रिकॉल द टॉपिक्स, फिक्स डेली आवर्स फॉर रिविजन. जनरली जो चीज सबसे ज्यादा हम कॉम्प्रोमाइज करते हैं दैट इज रिविजन. वी थिंक वो पूरा सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाए देन वील रिवाइज, एंड दैट नेवर हैपेंस, क्योंकि कुछ ना कुछ तो सब्जेक्ट्स में छूटता ही है. तो इसीलिए give a time of at least 1 to 2 hours daily for revision. आप कोई भी टाइम स्लॉट बनाओ, you make a timetable, but make sure that you fix daily hours for revision. इसमें 1 to 1.5 hours initial phase में, और उसके बाद like because 1 to 1.5 hours initially because you have a large portion of syllabus to cover. The moment when your 80-90% of the syllabus gets completed, then you have to increase the span of revision to 4 to 5 hours. Okay, that should be a thing. Now what happens is, if
possible, because you say that, ma'am, I'm not able to retain the formula. So what happens if you write the formula and practice? That is the most important thing. Why? Because you would have experiences yourself. When we are solving a question, you're like, the square was in the numerator or was in the denominator. You guys tend to get confused. So what you do is, if you write and practice, that is there in your mind for a longer amount of time. Got it? And solve and practice more questions. Apart from PYQs, which obviously you have to solve minimum 3 to 4 times, get the questions from everywhere. If you have a telegram group in which you have people, aspirants who are seriously preparing, communicate with them, have a knowledge with them, share your questions with them. Okay, and if they are sharing, solve it. No, don't be like, why should I solve it? Take it as a challenge and solve it. Okay, so solve and practice more questions, and do subject coupling. Okay, generally what happens, the very wrong thing is, when you study a subject, like if you're studying geotech or you're studying environment, highway, anything, you think that 10 days I'll study that subject. See, if you get the same food every day, you get bored. Similarly, if you study the same subject every day, then your mind gets frustrated that, yeah, what is happening? So sometime out of that, you're like, shit, man, now I'm done. That shouldn't be the thing. Okay, it's better that if you are taking a subject which is highly theoretical, then take a subject simultaneously which is numerical in nature, so that a balancing is maintained. Okay, so don't ever study a single subject for 10 days or 15 days. Rather do it in a subject coupling basis, and even if you're giving tests, give it on subject coupling. So apart from subject wise test, give a combination of subject test also. That is also important. Okay, so subject coupling is important. And a time is there when you are not feeling either I shouldn't read any technical subjects, go with the aptitude. Why to waste your time? Go solve mathematics or solve aptitude. That should be your thing. Okay, so I guess now I have told you the entire scenario. If your rank is not good, when to start giving test series, how this test series will improve your performance, how much time to give for revision, short notes, each and everything. If you have any further queries, you can message in the comment section, or you can join my telegram group. Okay, so that's all for today, guys. Take care of yourself. Thank you.